Pasingil. Wala ka namang ngipin. Okay. Kain na yan si Taki. Wow! Very good. Yummy? Nami. Oh, yummy, nanay. Mm. Speaking English to? English. Kain, tatay. Saan siya Eh, na. Init? Mm-mm. Init ba? Tama yun. Wow. Enough na yan. Kain ka na kanin. Suso. Di masarap yung sauce. Ay, di. Para maasim. Di pares na yan. Yung sauce. Yan na lang kain.